Azul, azul fell-awen s umata. Ay afrux ɛjel ɛelli s idurar n At Yiraten, At Wasif d Wat Ɛisi d tuddar Iwaḍiyen. Akka, tuddar Iwaḍiyen, dédicace spéciale i Waḍiya City d les abonnés-ines, la page Waḍiya City neɣ asebter Waḍiya City, d yimḍefren-ines irkelli. Ad awen-d-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen, acḥal ḥemmleɣ Iwaḍiyen, acḥal ḥemmleɣ Iwaḍiyen. Ruḥeɣ yakan ar At Buwaddu, At Welḥaǧ, am akken ssarameɣ ad ẓureɣ irkel tuddar Iwaḍiyen. Ɣef Sliman Ɛazem ad nesteqsi ma d tidet ayen d-qqaren, ad yerḥem Rebbi Dda Lwennas akka. Yecna yakk ɣef tudrin nḥemmel, fell-as talwit. Ihi, dédicace spéciale syagi si Tmaziɣt Musawi, seg taddart Iwaqquren, i yimezdaɣ irkel n Iwaḍiyen. Ẓriɣ aṭas i d-yeṭṭafaren, aṭas i yi-ḥemmlen, am akken i ken-ḥemmleɣ akkit, d asirem ɣur-i ad ẓureɣ myal taddart seg-wen, u ad d-sekneɣ akk ccbaḥa n tuddar n Iwaḍiyen d tudrin n Leqbayel s umata. Ihi syagi si taddart Iwaqquren, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Kemmel deg ubrid-ik, imḍebber n la page asebter, neɣ n usebter, surfet-iyi, Waḍiya City, aḥuddu aḥunnu fell-ak, aḥuddu aḥunnu fell-awen akkit, tanemmirt-nwen s umata.